Peale mängitakse ette ja pall tuleb siis teise lainesse, kus Timonen seda küll kohe kaasa ei saa, aga Rosen jääb nüüd pallist ilma ja võimalus tulla Albaanial. Jõuab sööt värava ette, Maksuti ja on väljas kork ja suudab Räämet löögi blokeerida, aga see peaks olema suluseis. Kas see tõesti ei ole suluseis? No nii, aga vaatame, Rosen siin natukene jääb hätta. Jäi natuke palliga pikalt seal olema, jah. Nii, ja nüüd? No ma ei tea, no minu silmal on see suluseis. No pigem minu silmal on see selge suluseis, aga ja. Paraku jääb Kasastani kohtuniks siis ääre peal ja teisel äärel liiga Didrike, kes on pärit Lätist ja neljas kohtunik Jelena Jermolajeva. Vaatame siit veel kordust, no äkki selle nurga alt nüüd näeme, aga mulle tundub, et ei näe, sest puude tuleb ikkagi selgelt enne ja no hea küll. Kõrge pall teele sinna Eesti kasti suunas, aga Kairi Himanen on õhus kohal ja lööb palli minema nii nagu vaja. Ja nüüd Eestil võimalik juba kontrarünnakule tulla. Vladagu passab ja veab palli paremalt äärelt, pakub Tammik toetust, sööt lähebki sinna, läheb natukene õhku. Korraks on vaja Tammikul aega, et pall kontrolli alla saada, aga siis lõikab ennast kaitsest mööda. Koolitab vastast ja senderdab ära vette, Himanen paneb pea vahele ja siin on üks olemas ja oligi aja küsimus. Ja oligi aja küsimus, Eesti lööb 17. minutil liigi maagi. Tal seal veel kõrval ka, oli see siis Teern vist, kes jäi samuti täiesti katmata või jahku passava pigem. Aga vaatame uuesti ja niimoodi see pall värava ette tuleb ja kahe kaitse vahet Kairi Himanen peaga lükkab ära. Ja... No see on, kui ma siin nädal aega tagasi karika finaalis kommenteerisin, siis ma rääkisin seda ka, et kasti kaitsmine ja kasti ründamine on see, mis väga palju eristab tipptaset ja siin hetkel ma arvan, et Albaania kaitsed peavad ikka korralikult. Ja puhul tegelikult ei ole halb asi, aga nüüd näeme siin, kuidas Tammik paneb ikka, no kui tal ikkagi jalga jätta vabaks, siis paneb ikka nii mõõdetud söödu ja noh, see oli ideaalne. Ja nüüd siin Kubassovale selga lennatakse. Viga ei tule ja sööd vasakus säärde albaanlastelt, söödu saab Krasniči. Tema vastas on Kala, Krasniči läheb ja konksutab ära ja lööb ja lööb ja lööb ja lööb. No jah, Albaania läheb. Ja noh, kontrarünnaku pealt, no pahasti küll. Ja teevad siin albaanlased vahetuse ka, et välja tuleb number 17. Maksuti tuli väljakult ära ja siis tema asemel Eesi Lufo number 9. Ja nii õnnetult tegelikult, no ega Kalal ei olnud siin ka enam suurt midagi, ta oli täiesti üksinda vastase vastu.